czym się? Straż gorzałka. Kapral nasz. Która biła? Północ niedaleko. Ale jak nas rund złowi, kaprala zasieką. Tylko zgaś świecę, widzisz? Ogień pokna bije. Dobry wieczór. I ty tu? I wy tu? I ja tu. A wiecie co? Rzego to idzie do twej celi. Świeży więzień dziś wstąpił do nowicjatu i ma komin, tam dobry ogień będziemy mieli. A przy tym nowość, dobrze widzieć nowe ściany. Żegoto, a jak się masz i ty tu, kochany? U mnie cela trzy kroki, was taka gromada. Wiecie co, pójdźmy lepiej do celi Konrada. Najdalsza jest, przytyka do muru kościoła. Nie słychać stamtąd, choć ktoś śpiewa albo woła. Myślę dziś głośno gadać i chcę śpiewać wiele. W mieście pomyślał, że to śpiewają w kościele. Jutro jest Narodzenie Boże. Ech, koledzy, mam mi kilka butelek. Bez kaprala wiedzy. Kapral poczciwy i sam z butelek skorzysta. Przy tym jest Polak, dawny nasz legionista, którego car przerobił gwałtem na Moskala. Kapral, dobry katolik i więźniom pozwala przepędzić wieczór świętej Wigilii razem. Gdyby się dowiedzieli, nie uszłoby płazem. Skądże się tu wziąłeś, Żegoto kochany? Kiedy? Dziś mnie porwali z domu, ze stodoły. I ty byłeś gospodarz? Jak? Zawołany. Wzięto cię niespodzianie? Od dawna słyszałem o jakimś w Wilnie śledztwie. Dom mój blisko drogi. Widać było kibitki latające czwałem. I co noc nas przerażał poczty dźwięk złowrogi. Lecz nie wiedziałem, kogo szukają i za co. Nie należałem dotąd do żadnego spisku. Sądzę, że rząd to śledztwo wynalazł dla zysku, że się więźniowie nasi porządnie opłacą i powrócą do domu. Taką masz nadzieję? No już ci przecież bez winy w Sybir nas nie wyślą. A jakąż winę naszą znajdą lub wymyślą? Milczycie? Wytłumaczcież, co się tutaj dzieje? O co nas oskarżono? Jaki powód sprawy? Powód? Że Nowosilcow przybył tu z Warszawy. Znasz zapewne charakter pana senatora. Wiesz, że był już w niełasce u imperatora. Że zysk dawniejszych łupiestw przepił i roztrwonił. Stracił u kupców kredyt i ostatkiem gonił. Bo pomimo największych starań i zabiegów nie może w Polsce spisku żadnego wyśledzić. Więc postanowił świeży kraj, Litwę, nawiedzić. I tu przeniósł się z całym głównym sztabem szpiegów. Żeby zaś mógł bezkarnie po Litwie plądrować i na nowo się w łaskie samodzierżcy wkręcić, musi z towarzystw naszych wielką rzecz wysnować i nowych wiele ofiar carowi poświęcić. Lecz my się uniewinni. Bronić się daremnie. A śledztwo i sąd cały toczy się tajemnie. Nikomu nie powiedzą, za co oskarżony. Ten, co nas skarży, naszej ma słuchać obrony. On gwałtem chce nas karać. Nie unikniem kary. Został nam jeszcze środek smutny, lecz jedyny. Kilku z nas poświęcimy wrogom na ofiary i ci na siebie muszą przyjąć wszystkich winy. Więc aż do tego doszło? Patrz, jak się zasmucił. Nie wiedział, że dom może na zawsze porzucił. Wy tu długo siedzicie? Skądże datę wiedzieć? Kalendarza nie mamy. Nikt listów nie pisze. To gorsza, że nie wiemy, póki mamy siedzieć. Ja mam u okna parę drewnianych firanek i nie wiem nawet, kiedy mroga, kiedy ranek. Wolałbym być pod ziemią, w głodzie i chorobie, znosić kije gorsze, niźli kije śledztwo. Niż tu, w lepszym więzieniu, mieć was za sąsiedztwo, łotry. Wszystkich nas w jednym chcą zakopać grobie. Taki jak ja, Tomaszu, dałby się powiesić, żebyś ty jedną chwilę żył na świecie dłużej. Taki jak ja ojczyźnie tylko śmiercią służy. Umarłbym 10 razy, byle cię raz wskrzesić. Ciebie lub ponurego poetę Konrada, który nam o przyszłości jak cygan powiada. Wierzę, bo Tomasz mówił, żeś ty śpiewak wielki. Kocham cię, boś podobny także do butelki.
rozlewasz pieśń, uczuciem, zapałem oddychasz. Piję, czuję, a ciebie ubywa, usychasz. Wy wiecie, że was kocham, ale można kochać, nie płakać. Otóż, bracia, osuszcie łzy wasze, bo jak się raz rozczulę i jak zacznę szlochać i herbaty nie zrobię i ogień zakaszę. Jan dziś chodził na śledztwo, był godzinę w mieście, ale milczy i smutny. Jak widać z miny, nie ma ochoty gadać. No, Janie, nowiny. Niedobre. Dziś na Sybir kibitek 20 wywieźli. Kogo? Naszych? Studentów ze Żmudzi. Na Sybir? I paradnie było mnóstwo ludzi. Sam widziałem. Widziałeś? I mego brata wywieźli? Wszystkich. Wszystkich do jednego. Sam widziałem. Wracając, prosiłem kaprala zatrzymać się. Pozwolił chwilkę. Stałem z dala. Skryłem się za słupami kościoła. W kościele właśnie msza była. Ludu zebrało się wiele. Nagle lud cały runął przeze drzwi nawałem z kościoła ku więzieniu. Stałem pod przysionkiem i kościół tak był pusty, że w głębi widziałem księdza z kielichem w ręku i chłopca ze dzwonkiem. Lud otoczył więzienie nieruchomym wałem. Wkrótce znak dano bębnem i ratusz otwarty. Widziałem ich. Za każdym z bagnetem szły warty. Małe chłopcy, znędzniałe. Wszyscy jak rekruci, z golonymi głowami, na nogach okuci. Biedne chłopcy. Najmłodszy 10 lat, nieboże skarżył się, że łańcucha podźwignąć nie może i pokazywał nogę skrwawioną i nagą. Policmajster przejeżdża, pyta, czego żądał. Policmajster, człowiek ludzki, sam łańcuch oglądał. 10 funtów zgadza się z przepisaną wagą. Wywiedli Janczewskiego. Poznałem. Oszpetniał. Szczerniał, schudł, ale jakoś dziwnie wyszlachetniał. Ten przed rokiem swawolny, ładny chłopczyk mały dziś poglądał z kibitki, jak z odludnej skały ów cesarz. Okiem dumnym, suchym i pogodnym. To zdawał się pocieszać wspólników niewoli, to lud żegnał uśmiechem gorzkim, lecz łagodnym, jak gdyby im chciał mówić, nie bardzo mnie boli. Wtem zdało mi się, że mnie napotkał oczyma, i nie widząc, że kapral za suknią mnie trzyma, myślił, żem uwolniony. Dłoń swą ucałował i skinął ku mnie, jakby żegnał i winszował. I wszystkich oczy nagle zwróciły się ku mnie, a kapral ciągnął gwałtem, ażebym się schował. Nie chciałem, tylkom stanął bliżej, przy kolumnie. Uważałem na więźnia postawę i ruchy. On postrzegł, że lud płacze, patrząc na łańcuchy. Wstrząsł nogą łańcuch na znak, że mu niezbyt ciężył. A wtem zacięto konia. Kibitka runęła. On zdjął z głowy kapelusz. Wstał i głos natężył. I 3-kroć krzyknął. Jeszcze Polska nie zginęła. Dziwna rzecz. Wszyscy czuli, jak nieludzka kara. Lud, wojsko czuje, milczy. Tak boją się cara. Wywiedli ostatniego. Zdało się, że wzbraniał, lecz on biedny iść nie mógł. Co chwila się słaniał. Zwolna schodził ze schodów i ledwie na drugi szczebel stąpił, stoczył się i upadł jak długi. To Wasilewski. Siedział tu w naszym sąsiedztwie.
Dano mu tyle kijów onegdaj na śledztwie, że mu odtąd krwi, kropli w twarzy nie zostało. Żołnierz przyszedł i podjął z ziemi jego ciało, niósł w kibitkę na ręku, ale ręką drugą tajemnie łzy ocierał. Niósł powoli, długo. Wasilewski nie zemdlał, nie zwisnął, nie ciężał, ale jak padł na ziemię prosto, tak otężał. Bracia, kto wie, ów więzień może jeszcze żyje. Pan Bóg to sam wie tylko i kiedyś odkryje. Ja, jak ksiądz, pomodlę się i wam radzę szczerze zmówić za męczennika spoczynek pacierze. Kto wie, jaka nas wszystkich czeka jutro dola. Zmówże i po Ksawerym, pacierz, jeśli wola. Wiesz, że on, nim go wzięli, w łeb sobie wystrzelił. Łebski? To z nami uczty wesołe on dzielił. Jak przyszło dzielić biedę, on w nogi ze świata. Nieźle by i za tego pomodlić się, bratu. Wiesz, księże, dali Bóg, że drwie ja z twojej wiary. Cóż stąd, choćbym był gorszym niż Turki, Tatary, choćbym został złodziejem, szpiegiem, rozbójnikiem, Austriakiem, Prusakiem, carskim urzędnikiem, jeszcze tak prędko, Bożej, nie lękam się kary. Wasilewski zabity, my tu, a są cary. Toż chciałem mówić, dobrze, żeś ty za mnie zgrzeszył, ale pozwól odetchnąć, bom całkiem osłupiał. Słuchając tych powieści, człowiek spłakał się, zgłupiał. Ej, Feliksie, żebyś ty nas trochę pocieszył. Ty, jeśli zechcesz, w piekle diabła byś rozśmieszył. Zgoda, zgoda, Feliksie. Musisz gadać, śpiewać. Feliks ma głos. Hej, Frejen, hej, wina nalewać. Alwowicz co? On pacierz po umarłych mówi. Posłuchajcie, zaśpiewam piosenkę Lwowiczowi. Mówcie, jeśli wola czyja, Jezus Maryja. Nim uwierzę, że nam sprzyja Jezus Maryja. Niech wprzód łotrów powybija Jezus Maryja. Tam car jak dzika bestyja Jezus Maryja. Tu Nowosilcow jak żmija Jezus Maryja. Póki cała carska szyja Jezus Maryja. Póki Nowosilcow pija Jezus Maryja. Nie uwierzę, że nam sprzyja Jezus Maryja. Słuchaj, ty, tych mnie imion przy kielichach wara. Dawno nie wiem, gdzie moja podziała się wiara. Nie mieszam się do wszystkich świętych z litanii, lecz nie pozwolę bluźnić imienia Maryi. To imię, panie, nie żart. Więc mnie się zdarzyło w Hiszpanii lat temu, bo to dawno było, nim car mnie tym oszpecił mundurem szelmowskim, więc byłem w legionach. Naprzód pod Dąbrowskim, a potem wszedłem w sławny pułk Sobolewskiego. To mój brat. O mój Boże. Pokój duszy jego. Walny żołnierz tak zginął od 5 kul razem. Nawet podobny panu. Otóż więc z rozkazem brata pana jechałem w miasteczko Lamego. Jak dziś pamiętam, więc tam byli Francuziska, ten gra w kości, ten w karty, ten dziewczęta ściska, nóż beczyć, każdy Francuz jak podpije beczy. Jak zaczną tedy śpiewać, wszyscy nie do rzeczy, siwobrodę wąsale, takie pieśni tłuste, aż był wstyd mnie młodemu, z rozpusty w rozpustę, dalej bredzić na świętych,
Otóż z większych, większe grzechy leząc, nóż bluźnić na Pannę Najświętszą. A trzeba wiedzieć, że mam patent sodalizm. I z powinności bronię Maryi imieniu. Więc ja im perswadować, stulcie pysk do bisa. Więc umilkli, nie chcąc mieć ze mną do czynienia. Ale no wam posłuchaj, co się stąd wyświęci. Po zwadzie poszliśmy spać, wszyscy dobrze cięci, aż w nocy trąbią na koń, zaczną obóz trwożyć, Francuzi nóż do czapek i nie mogą włożyć. Bo nie było na co wdziać, bo każdego główka była ślicznie odcięta nożem jak makówka. Szelma gospodarz porżnął, jak kury w folwarku. Patrzę więc, moja głowa została na karku. W czapce kartka łacińska, pismo nie wiem czyje. Vivat Polonus, unus defensor Maryje. Otóż widzisz pan, że ja tym imieniem żyję. Feliksie, musisz śpiewać. Nalaź mu herbaty czy wina. Jednogłośnie decydują braty, że muszę być wesoły. Chociaż serce pęka. Feliks będzie wesoły. I będzie. Piosenka. Nie dbam jaka spadnie kara mi na Sybir czy kajdany. Zawsze ja wierny poddany pracować będę dla cara. Zawsze ja wierny poddany pracować będę dla cara. W minach kruszec kując młotem, pomyślę, ta mina szara, to żelazo z niego potem zrobi ktoś topór na cara. To żelazo z niego potem zrobi ktoś topór na cara. Gdy w kolonii jak osiędę, ogród zorze grzędy skopię, a na nich co rok siać będę same lny, same konopie. A na nich co rok siać będę same lny, same konopie. Z konopi ktoś zrobi nici, srebrem obwita nić szara. Może się kiedyś poszczyci, że będzie szarfą dla cara. Może się kiedyś poszczyci, że będzie szarfą dla cara.